Good evening. Noswaith dda. Noswaith dda. Noswaith dda. Noswaith dda. May I have bread, please? Ga i fara, os gwelwch yn dda? Ga i fara, os gwelwch yn dda? Ga i fara, os gwelwch yn dda? May I see the car now? Yes, of course. Ga i weld y car rwan? Cewch, wrth gwrs. Ga i weld y car rwan? Cewch, wrth gwrs. Ga i weld y car rwan? Cewch, wrth gwrs. May I have a rose, please? Yes. Ga i rosyn, plîs? Cei. Ga i rosyn, plîs? Cei. Ga i rosyn, plîs? Cei. May I have more beer, please? No. Ga i fwy o gwrw, plîs? Nachi. Ga i fwy o gwrw, plîs? Nachi. Ga i fwy o gwrw, plîs? Nachi. I love you. Dubi dubi du. Dwi'n dy garu di, dibi dibi di. Dwi'n dy garu di, dibi dibi di. Dwi'n dy garu di, dibi dibi di. I don't understand him. His accent is too strong. Dwi ddim yn ei ddeall o. Mae acen o'n rhy gry. Dwi ddim yn ei ddeall o. Mae acen o'n rhy gry. Dwi ddim yn ei ddeall o. Mae acen o'n rhy gry. Was it Marx's car? Car Marx oedd o. Car Marx oedd o. Car Marx oedd o. I am not Paul's father, I am Kermit's brother. Dim tad Paul dw i. Brawd Kermit ydw i. Dim tad Paul dw i. Brawd Kermit ydw i. Dim tad Paul dw i. Brawd Kermit ydw i. Does she love me? Ydy hi'n 'y ngharu? Ydy hi'n 'y ngharu? Ydy hi'n 'y ngharu i? I am so proud. Or, I am so glad. Dwi mor falch. Dwi mor falch. Dwi mor falch. Mead isn't as sweet as that. Dydy medd ddim mor felys â hynny. Dydy medd ddim mor felys â hynny. Dydy medd ddim mor felys â hynny. I am not as tall as you. Dwi ddim mor dal â ti. Dwi ddim mor dal â ti. Dwi ddim mor dal â ti. Is Mina Burana's car as colorful as Presley's rainbow? No. Ydy car Mina Burana mor lliwgar ag Enfys Presley? Nac ydy. Ydy car Mina Burana mor lliwgar ag Enfys Presley? Nac ydy. Ydy car Mina Burana mor lliwgar ag Enfys Presley? Nac ydy. Italy won't be as hot as Egypt. Fydd yr Eidal ddim mor boeth â'r Aifft. Fydd yr Eidal ddim mor boeth â'r Aifft. Fydd yr Eidal ddim mor boeth â'r Aifft. Will you hoover the lounge, please? Nei di hwfro'r lolfa, plis? Nei di hwfro'r lolfa, plis? Nei di hwfro'r lolfa, plis? Will you put the kettle on? Nei di roi'r tegell i ferwi? Nei di roi'r tegell i ferwi? Nei di roi'r tegell i ferwi? Will you sit down, please? Newch chi eistedd os gwelwch yn dda? Newch chi eistedd os gwelwch yn dda? Newch chi eistedd os gwelwch yn dda? Will you switch off the computer? Nei di ddiffodd y cyfrifiadur? Nei di ddiffodd y cyfrifiadur? Nei di ddiffodd y cyfrifiadur? Someone will come and help, I am sure. Neith rhywun ddod i helpu, dwi'n siŵr. Neith rhywun ddod i helpu, dwi'n siŵr. Neith rhywun ddod i helpu, dwi'n siŵr. I've been sick. Dwi wedi bod yn sâl. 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 Has someone been here today? No. Oes rhywun wedi bod yma heddiw? Naddo. Oes rhywun wedi bod yma heddiw? Naddo. Oes rhywun wedi bod yma heddiw? Naddo. I've been learning Irish for a year. Dwi'n dysgu Gwyddeleg ers blwyddyn. Dwi'n dysgu Gwyddeleg ers blwyddyn. Dwi'n dysgu Gwyddeleg ers blwyddyn. I've been paid. Dwi wedi cael 'y nhalu. Dwi wedi cael 'y nhalu. Dwi wedi cael 'y nhalu. Helen's van has been stolen. Mae fan Helen wedi cael ei dwyn. Mae fan Helen wedi cael ei dwyn. Mae fan Helen wedi cael ei dwyn. It wasn't in Egypt that I was born. Dim yn yr Aifft ges i 'ngeni. Dim yn yr Aifft ges i 'ngeni. Dim yn yr Aifft ges i 'ngeni. It was Shadrach that broke the window. Siadrach dorrodd y ffenest. Siadrach dorrodd y ffenest. Siadrach dorrodd y ffenest. It's bears that mostly come here. Eirth sy'n dod 'ma gan fwya. Eirth sy'n dod 'ma gan fwya. Eirth sy'n dod 'ma gan fwya. Larry, is that red car yours? Larry, ti sy bia'r car coch 'na? Larry, ti sy bia'r car coch 'na? Larry, ti sy bia'r car coch 'na? It's them that should complain. Nhw ddylai gwyno. Nhw ddylai gwyno. Nhw ddylai gwyno. Nhw ddylai gwyno. Would you say that there is a problem? Yes. Fysa ti'n deud bod 'na broblem? Fyswn. Fysa ti'n deud bod 'na broblem? Fyswn. Fysa ti'n deud bod 'na broblem? Fyswn. How many bullets have you shot? 7. Faint o fwledi wyt ti wedi saethu? 7. Faint o fwledi wyt ti wedi saethu? 7. Faint o fwledi wyt ti wedi saethu? 7. I am sure that the film will be more interesting than the book. Dwi'n siŵr bydd y ffilm yn fwy diddorol na'r llyfr. Dwi'n siŵr bydd y ffilm yn fwy diddorol na'r llyfr. Dwi'n siŵr bydd y ffilm yn fwy diddorol na'r llyfr. I didn't know you had dandruff. I don't. O'n i ddim yn gwybod bod gennych chi gen. Does gen i ddim. O'n i ddim yn gwybod bod gennych chi gen. Does gen i ddim. O'n i ddim yn gwybod bod gennych chi gen. Does gen i ddim. I don't think that the name of the village is long enough. Dwi ddim yn meddwl bod enw'r pentre'n ddigon hir. Dwi ddim yn meddwl bod enw'r pentre'n ddigon hir. Dwi ddim yn meddwl bod enw'r pentre'n ddigon hir. The person who died in the attack last night denies doing anything wrong before he was shot dead. Mae'r person a fu farw yn yr ymosodiad neithiwr yn gwadu gwneud unrhyw beth o'i le cyn iddo gael ei saethu'n farw. Mae'r person a fu farw yn yr ymosodiad neithiwr yn gwadu gwneud unrhyw beth o'i le cyn iddo gael ei saethu'n farw. Mae'r person a fu farw yn yr ymosodiad neithiwr yn gwadu gwneud unrhyw beth o'i le cyn iddo gael ei saethu'n farw. With regard to the date of my execution, may I suggest the 30th of February? Parthed dyddiad fy nienyddiad, ga i awgrymu'r 20 o Chwefror. Parthed dyddiad fy nienyddiad, ga i awgrymu'r 20 o Chwefror. Parthed dyddiad fy nienyddiad, ga i awgrymu'r 20 o Chwefror. In all likelihood, the round table wasn't all that round. Yn ôl pob tebyg, doedd y ford gron ddim mor grwn â hynny. Yn ôl pob tebyg, doedd y ford gron ddim mor grwn â hynny. Yn ôl pob tebyg, Doedd y ford gron ddim mor gron â hynny. Where is the book you were reading a moment ago? Lle mae'r llyfr oeddet ti'n ddarllen gynna? Lle mae'r llyfr oeddet ti'n ddarllen gynna? Lle mae'r llyfr oeddet ti'n ddarllen gynna? Here are the books that everybody who wants to learn Welsh should read. Dyma'r llyfrau dylai pawb sy eisiau dysgu Cymraeg darllen. Dyma'r llyfrau dylai pawb sy eisiau dysgu Cymraeg darllen. Dyma'r llyfrau dylai pawb sy eisiau dysgu Cymraeg darllen.